made the decision. Omu kanso y'okuhendera omwaka eya Mbarara City House eyakoreirwe aha kitebe kikuru kya Kakoba Division, ba kansara baatabukira Division Town Clerk hamwe na Meeya aha muringo ogu za tenda z'abarikushorooza emishoro zirikukoramu. Ahabw'okuba aba tendara nibaimuka baharasinga abantu bahutire takisi babakyaginga n'esente zirengire zitari zo, zireetera abantu baagira omutima mubi gw'okwanga kushashura hutire takisi. Harimu connivance, ekyo niinyija kuguma ninkigamba, harimu connivance ey'amaani na city leadership yaitu coz itwe titwine mandate y'okugaba tenders, abaine mandate abaine contracts committee erikukora ebyo neshutama aha city kwonka wangira ngu abaizire kukora exercise nkuhe eky'okureeberaho ngu nka central market parking okashanga omuntu nibamugira ngu ashashure miriyoni mukaaga kandi orikushanga ngu miriyoni mukaaga zitarikubaasa kurugamu so nikimanyisa ngu okaba nogyezaho kwenda kuremesa ogwo orikwenda kuza kutwara egyo tenda then iwe nka authority ei oine ogume noyeshorerereza orikuteeka omu nshaho eyaawe. Ba kansara aba nibagamba ngu City Kanso ekashaba sente nyingi okuremesa ba tendara okwenda ngu beshororeze emishoro babone sente z'okushomankura. Twaba nitushwijuma ebipapura mwaba nimutureeba, twashanga abamwe bashashwire sente nkye. Oshanga kanso niyo erikweshororeza kwonka eshashwire nka miriyoni, naha eky'okureeberaho nka Rore Park, twashanga bashashwire abarikushorooza, kanso niitwe turikushorooza, kwonka twashanga eshashwire miriyoni emwe n'emitwaro makumi n'emitwaro ikumi. Hati oyebuuza tutwire nitwihayo miriyoni ibiri n'emitwaro ashatu, miriyoni ibiri n'emitwaro abiri twine tendara. Hati twihayo ezo. So hati nooreeba ngu deficit ninga ezi twasharukaho ninga eibanja riri omu miriyoni puraasi. Kandi ekya kandi egyo procedure y'okugira ngu esente babure tenders babure kuzawadinga zigume omu mikono ya kanso hati bahayaringe omuntu orikushororeza kanso tikihikire. Aba nibagira ngu ebintu ebi babaire bataire omu mbaririra tibiraije kukorwa ahabw'okufeerwa esente nyingi z'emishoro. Ahabw'okuba nituba nitwenda kukorera abantu baitu. Abantu nibo batuhaire akaruru tushemereire kubakorera kwonka kubakorera nibiturema ahabw'okuba entaasya yaitu ni nkye ahabw'ebyo bintu ebirikuafekitinga ki kanso. Hati abantu barimu n'okusayininga the agreement. Hati kwekurema kusayininga kanso neeba nefeerwa sente nyingi. Tenders ezimwe tizirimu bantu, naitwe tukweshorooreza. Kandi kanso egi yaayeshorooreza neeyihamu kimwe busha. You get me? Kanso egi yaayeshorooreza yo neeyihamu busha munonga kukira. So this thing is being taken back. Kwonka we wanted your input. Oba turi hamwe? I think I have explained. It's very unfortunate. Turiyo nitushaba ngu bakirahutsye kize aha level ekozire ki? Emyanya emwe hati etaine abarikugishoroozamu emishoro harimu nka paaka ya Zarore, akatare k'enkoko omu Central Market hamwe na Kamina, akatare k'ebitookye omu Kikoona hamwe na n'ahandi. Ahabwa TV West, ndi Elias Ritugusa.